Nyob zoo na, nyob zoo tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tuaj txog ntawm no ces pum ib tug neeg txawv txawv nyob rau ntawm no na. Ces yuav mus khawb seb yog dab tsi, ib tug dab tsi dawb paug tuaj kub tuaj kaug nyob rau ntawm no na. Ntawm no tuaj kub tuaj kaug zoo nkauj tsawv, tsis paub xyov yog dab tsi. Ho mus khawb saib yog dab tsi no ces ho muab thaij rau peb sawv daws tau saib. Peb saib zoo zoo na, nyob rau ntawm no ib tug nws thooj li ncib tab sis mas xyov nws puas yog ncib os, nws zoo li no na. Zoo no kuv ho khawb tau ho muab ua kom huv huv ho thaij rau peb saib saib yog dab tsi. Tej zaum tug no mas nws tsis paub yog dab tsi ua na, nws yog xyov yog ntoo los sis yog tus dab tsi nws ho ua tau li no. Ib tug kws tuaj kub tuaj kaug zoo nkauj tsawv, muab thaij, muab khawb saib yog dab tsi tag tag. Pum dab tsi ces khawb dab tsi no na. Tug no mas tej zaum nws yog ib tug kws zoo ua ib yam tshuaj dab tsi los muaj ho tab sis mas yus tsis paub, yus pum zoo nkauj ho khawb xwb na. Nws muaj ib tug caag nyob rau ntawm no, ib tug caag nyob rau ntawm no es nws tseem cia li ua los ib tug tuaj kub tuaj kaug li no na. Nws tsis paub xyov yog dab tsi ua tau zoo nkauj li no na. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, ces kuv twb khawb tau lawm. Kuv twb khawb tau lawm ces kuv muab thaij rau peb sawv daws tau saib ua ke xwb na. Peb paub has tas lub no yog dab tsi no ces peb ho sau ntaub sau ntawv rau hauv qaab na. Tsis paub xyov yog tej zaum nws ua tej yam tshuaj dab tsi, yus mas yus tsis paub tab sis mas yus xaav has tas lub no tej zag yuav zoo ua tej yam tshuaj kws mob nyob rau yus lub nruab nrog civ no yom. Tej zaum yus duav ntawm yus tus kheej xwb ces tej zaum nws yuav zoo ua tus tshuaj mob qug noj ntshaav tej ko ces tej zaum nws yuav zoo li ntawd. Tej zag yuav zoo mob rau cov neeg kws hlav nqaj tej ko los nws kuj muaj na, vim nws yog ib lub tus caag ntoo li no xwb ces nws hlaav hlo tej thuj li no, tej thuj li no es nws ho zoo nkauj tsawv na. Tab sis yus tsis paub tas zoo ua tus tshuaj tsi, yog kuv muab luv ib tug rau peb saib na. Thaum yus muab luv ces nws zoo li ib lub qos li no ne, nws zoo li ib lub qos xwb. Tab sis mas nws yog ib tug caag ntoo es tuaj no yom. Kuv pum lub no mas zoo nkauj heev, zoo nkauj kawg li mas yus xaav tas tsis paub yuav yog ua yam tshuaj dab tsi, tsis li yog yus coj mus ua zoo nkauj los nws kuj zoo nkauj tsawv no. Nws zoo nkauj tsawv li no, yog ib lub kws haib tsawv, nws yog ib tug caag ntoo ces nws tuaj li no. Ces kuv coj mus tom sau no kuv yuav muab thawv aav huv huv, yuav muab thaij zoo zoo rau peb sawv daws saib saib nws yog dab tsi tag tag na. Thaum no nws tseem lug lug aav, yog nyob rau qhov chaw no nws tsis muaj dej, yog muaj dej ces muab ntxuav huv huv dawb paug saib nws yog dab tsi tag tag no no ne. Ces ntawm no ntxhab ntxhab ces nres tsis loj ces kuv yuav coj mus tom sau no es yuav mus thaij rau peb sawv daws saib. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo sab tau rov qab lug ntsib peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus cov kws nyob saum YouTube no. Ces hnub no mus rau peg hav zoov ces ho mus pum ib lub qos txawv txawv nyob rau no no yom, ces ho muab thawv thawv aav no ces yog ib lub kws kuj txawv kawg nkaus li. Ces kuv ho muab coj los thawv aav huv huv ho yuav muab thaij coj mus qha rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus saib. Yog mej paub tas yam no nws zoo ua tshuaj dab tsi no ces mej ho qha rau peb sawv daws tau paub tau coj mus siv hov ne. Yam no no ces yog ib tug caag ntoo na, ib tug caag ntoo li no ces nws tuaj mus ces nws ho hlaav ua ib lub qos li no lawm no yom. Ces nws tsis paub xyov tus caag ntoo no nws tuaj qhov twg tuaj li, kuv tsis tau taug lub hauv paus yog zoo li caag, nplooj zoo li caag kuj tsis paub li, tab sis nws mus mus ces nws tseem hlub tau ib ntsauv zoo li no. Yog koj muab saib mas ntsauv no mas nws thooj li ncib tab sis mas nws tsis yog ncib na. Ntsauv no no mas nws yog ib yaam kws ib tug caag ntoo nws cia li hlaav es tuaj xwb ces kuv ho muab thaij zoo zoo rau peb saib na. Nws tuaj kuj tuaj kaug li no xwb tab sis yog peb muab luv kiag no ces muab luv kiag, kuv luv ib qho rau peb saib na. Muab luv kiag no ces nws dawb paug li no, tab sis mas nws tsis yog ncib, dawb paug li no los sis nws tseem dawb paug tshab khub li no, tshab lug li no xwb, yog ib yaam kws txawv kawg li. Muab tham qha rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug hab muab thaij tso saum huab saum cua saum YouTube no rau peb, peb saib mej cov kws paub tshuaj xws li cov kws tshuaj laug mej twb siv siv dua lawm no ces mej ho pum kuv thaij tso saum no no ces mej ho muab qha rau peb cov kws tsis paub tshuaj tau paub, peb ho tau coj mus siv hab ne. Nws tej ntsauv tej ntsauv zoo li no ces yog ib qho kws zoo nkauj heev os. Piv xam tas yog ntsauv no yog tas yog muaj leej twg yuav los sis yus muab coj mus zoo ua tshuaj tas yus muab coj mus ntxuav huv es muab coj mus tsau cawv rau no mas yog ib qho kws nws tseem zoo nkauj hab nws tseem xws li has nws tseem zoo ua tshuaj hab no ces yog ob peb qho kws nws yuav paab tau yug no yom. Tab sis yug kuj muaj ntshai tsawv tas tsaam ntsis es ho muaj cov kuab tshuaj lom nyob rau huv hab no yom. Yug kov li no los yug kuj muaj ntshai tsawv hab vim yug tsis paub tas zoo li caag no yom. Ces kuv ho muab thaij rau peb saib zoo li no xwb. Kom peb paub tas lub no tsis yog ncib na, lub no nws ces nws yog ib lub hauv paus ntoo es nws cia li tuaj hlaav tej ntiv thooj ntiv qhav li no. Nws ua tej ntiv tej ntiv thooj qhav li no, thooj tej ntiv tej ntiv qhav li no tab yog yus muab de no ces nws phom phom, nws phom phom nws dawb paug li no. Ces zoo li ib lub qos tab sis nws kuj yog ib ntsauv kws zoo nkauj heev. Kuv pum nyob rau peg hav zoov no no ces kuv ho muab thaij muab tso rau saum YouTube rau peb sawv daws tau saib. Yog peb leej twg paub tas zoo ua tshuaj dab tsi hab yog ntoo dab tsi ho ua tau li no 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 ces peb ho qha rau kuv ne, tsis has yaam neeg twg haiv neeg twg. Yog mej paub no ces mej ho muab tham qha rau kuv paub hab es kuv txhaj paub tau tas yaam no yog yaam kws siv tau los sis yog yaam kws txaus ntshai es siv tsis tau no no yog ib qho kws zoo li ntawd. Ces thaum kuv nyuam qhuav pum ces nws tawm cov nws npoo npoo no xwb, nws tawm tej lub tej lub hauv no xwb ces kuv xaav tas ntshe yog ib yaam ncib dab tsi no ces kuv khawb tau no ces nws yog ib thuj li no xwb ne. Kuv pum nyob rau tom huv ntxhaab ntxhaab ces kuv khawb tau ces kuv thaij me ntsis thaum kuv khawb khawb tom huv ces kuv ho xaav tas muab coj ua huv huv thawm aav huv es ho muab thaij rau peb sawv daws saib saib yog dab tsi tag tag saib puas zoo ua tshuaj tag hab puas muaj leej twg yuav, yog muaj leej twg yuav no ces ho qha rau kuv, kuv ho mus nrhav saib puas laib no yom. Kuv pum zag no yog thawj thawj zag kws pum xwb na. Zag no yog thawj thawj zag kws kuv pum nyob rau peg hav zoov es nws yog ib thuj luj li no, ib thuj luaj li lub tawv vaas no, nws tsis yog yau. Mej saib kuv nyim nkaus ob txhais tes no no lawm nws yeej luj tsawv hab ces yog ib qho kws nws kuj tsis yog yau, nws kuj luj tsawv hab ces muab tham qha li no rau peb sawv daws tau paub tau saib xwb. Ua tsaug ntau rau peb ib tsoom phooj ywg txhua tug kws mej tuaj caum kuv hab mej tuaj txhawb nqa kuv no yom. Yog mej pum kuv zaj video no no ces mej ho muab tham qha rau sawv daws paub hab muab txiv xiam mus rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug, muab txiv xiam mus rau mej cov phooj ywg kom mej cov phooj ywg pum es qha tuaj rau peb sawv daws paub hab peb sawv daws loj coj mus ua kev kawm coj mus siv rau ntawm yus tus kheej no yom. Ho yog tas yog yaam no yog yaam kws txaus ntshai no ces peb ho txhob tes kov txhob tes siv los sis txhob tes kov tsam ntsis ho ua rau yus tus kheej muaj teeb meem no yom. Yog ib qho kws zoo li ntawd ne. Txawm li ces yog peb pum zoo zoo nkauj ces peb muab coj mus kov li no no ces yog yaam kws nws muaj nws muaj twj heev no ces nws yuav ua rau txob yus los sis ua rau yus ib ce khaus li ua li no no yom, yog qhov kws zoo li ntawd. Los sis yog ib yam kws tas yog muaj tshuaj zoo zoo li peb cov kws tshuaj peb nrhav tsis pum li no no yom, ces mej ho khuv xim heev, mej ho xaav pum heev tab sis mej tsis pum li no no los mej ho txhob ua sab dev mus saib saum kuv tus YouTube, ho mus xauj saib yog yam kws mej yam tag tag no ces yog mej yuav no ces mej ho sau ntawv rau hauv qaab los sis hu tuaj rau kuv tus Facebook es kuv ho xaa tuaj rau mej los kuj tau ne. Vim peb tsis paub has tas tej zaum peb muaj ib txha peb twb yeej xaav tau kawg li lawm tab sis mas peb nrhav li caag los tsis pum li no no yom, tab sis cov kws tsis paub ces tsis paub li kuv no no ces ho pum ntau tab sis mas ho tsis paub siv no no ces dawm tes dawm taw los yus kuj muab txav pov tseg zoo li no no yom. Yog kuv saib lub no no mas yus dawj tau li no no mas yus kuj khuv xim hab, yus kuj tsis xaav muab laim taag hab, nws kuj zoo nkauj tsawv li no hab mas yog ib qhov kws yus xaav tas muab coj mus tsev los ntshai tsam yog cov kws muaj kuab tshuaj lom neeg nyob rau huv es yus coj mus ho ham yus tus kheej los sis yus tsev neeg no yom. Ho yus xaav tas yog li yus muab thaij video li no taag yus muab tso rau ntawm no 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 los nyob tsam ho yog cov kws zoo ua tshuaj, peb cov kws tshuaj laug peb nrhav tsis pum tsis tau li, mej pum mej ho xaav tas yog li mej xaav yuav no los yus twb muab tso rau ntawm no lawm, ho tuaj ces twb qhuav taag lawm no, yog ib qhov kws tsis paub yuav li caag li no no mas ces has rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug, mej cov kws twb paub paub txawj txawj ntse ntse ces mej ho coj mus nyeej kiau saib yog dlaab tsi tag, los sis yog ib yaam tshuaj es lom neeg los sis yog ib yaam tshuaj kws zoo ua tshuaj dlaab tsi no los mej ho sau ntaub sau ntawv qha rau kuv hab ib tsoom phooj ywg kws nyob saum kuv tus YouTube es puab sawv daws tau paub ne. Kuv ho thaij me ntsis li no rau peb sawv daws saib xwb. Es ua tsaug ntau rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug, mej cov kws caum caum kuv hab txhawb txhawb nqa kuv no yom, ua tsaug ntau na. Ua tsaug ntau mej txuj kev kws caum kuv hab txhawb nqa kuv, es kuv pum lub qos no ces kuv ho muab thaij ib nyuag plag li no rau peb sawv daws saib. Tej zaum yuav ua rau peb laj leej saib los thov mej zaam lub txim rau kuv hab txhawb nqa kuv hab na. Ua tsaug ntau rau peb ib tsoom phooj ywg kws mej tseem qee zog tej lub sij hawm kws muaj muaj nqe lug caum kuv hab lug txhawb nqa kuv na, es ua mej tsaug ntau ntau. Kuv thaum kawg no tsis muaj dab tsi los kuv thov foom ib lo lus zoo rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug kws mej pum kuv zaj video lawm no ces kom mej txhua tug tsuas tau txais txuj kev kaaj sab hab ntsib txuj kev noj qab nyob zoo xwb, es ua tsaug ntau na. Txij no lawm tod no no ces peb ho coj mus thaam qha rau sawv daws saib saib yog zoo ua tug tshuaj dab tsi no no ces peb ho muab coj mus siv yoom rau ntawm peb tus kheej yom. Ho yog ib yaam kws tas yuav raug txaav deb zaam deb vim nws muaj kuab kawg nkaus li no los peb ho zaam deb txhob kov no yom. Ho ntawm kuv tus kheej ces kuv tsis paub tag tag es kuv txhaj li muab tso rau saum huab saum cua no qha rau peb hab thaam rau peb sawv daws has tas yog yaam tshuaj dab tsi no ces peb ho muab coj mus qha rau kuv cov phooj ywg hab tag nrho cov phooj ywg nyob saum huab saum cua sawv daws paub has tas yog li caag tag no no yom. Ces kuv tsis pum tus nplooj ces kuv thaij tsis tau tus nplooj ne, tab sis mas tus caag ces yog ib tug caag ntoo os, yog ib tug caag ntoo, nws cia li mus ces nws cia li hlub kiag tej ntsauv li no xwb ne. Kuv has me ntsis li no xwb, ua tsaug ntau rau peb sawv daws ne, peb sawv daws thov kom peb sawv daws tsuas ntsib txuj kev noj qab nyob zoo, ua yaam twg tau yaam ntawd xwb ne. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua, peb sawv daws nyob zoo ne.